aphan Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma CM sir pen piponpo. Peder de pin pen ata. Lapen kethom abang ke lapu helo birta keme. Imang imun ta heman me CM sir Doctor Tuliram Ronghang lapu-an kabor-ipon. Chief Minister aphan chingkilo chethanlo. Laso ateng pensi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen lam peklanglo. Je Karbi Anglong along kurusar, ahokpet kurusar lodep atum aphan inut along pen 10,000 piponpo. Lasi Karbi Anglong along apun achak kechok rong along diuri, than karkli bek adiuri abang ke nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei along arong tin arok tin tame dak nelitum along laso achiklo angbong un pulotangte amen a-list, documents, account heihui tame nangkachethonji aphan nelitum Kurusar Amei hoi pen nelitum chiningrilo. Lapen laso alam kachinine atum komane news theklong pulotangte laso news nangtum Karbi Longri Abirta theklong punon, mate Karbi News Live along le theklong punon, KAT channel along le theklong punon, Karbi Hills Live along le theklong punon, mate News Fast along le theklong punon, nangtum share iktha lapen than iktha. Je nangtum kurusar atum aphan 10,000 kipiponji do Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen, CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kabor-i pen, Team Karbi Anglong kabor-idun pen, Dorsing Ronghang MLA akehai alangli kabor-i pen, Surjya Rongphar kongchunbang, Ron Barim Karbi la Chingrum Amei along kongchunbang atum kabor-i pen, MP sir Amarsing Tisso atum kachingki kachethan atum kabor-i pen, anuttin haladak kacherap kachetudun pensi la Karbi aron barim aphan ke kechengsi lo. Ha purthimi planglo pen sorkar pen kipipon kurusar atum aphan puke nahok adet along ta neli arjudun longle la. Anuttin akurusar aphansi kipiponpo, arong anuttin aphansi kipipo abang arjudun longle la ke first time lo bon, mande nane dolo tahai mene seta neli thekdun longle la. Lasi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan ning aklong pen chorolo je Karbi anim rokom aphan ha arlo arsik krum khei kangthim, nim ingthim, nim kangthim, kuru avete nim reng-e, nim avete jutang reng-e pu nangkachini the pen nelitum dak labangso ahongjai pen chiningrilo. Moning moning isi adap pen ke arong tin sitame itum song bang chipupe pinra la kurusar an aphan itum sekarkli chotoi vera kurusar atum aphan alodep aphan itum asap sabe sitame la CEM sir pen kapanongpon la 10,000 piji pu apotsi la Karbi Anglong an arat ke kurusar atum an abang ke rong along, Rongker along akurusar do-i tema, hala Rongker along akurusar atum an abang ke. Mate nelitum KKCA along ta, non amat nelitum ta bang 2,000, bang 3,000 nelitum KKCA along ta ingvai peme pen nelitum amen nelitum along ta do-etlo, lake nelitum registration tanglo, nelitum KKCA member lo. Laso along pen kaprek atum sitame KKCA along amen nangchethapdun pen hala tangka maha abang itum CEM sir Doctor Tuliram Ronghang laso amen amun itum kadokave men chokvetlo pote laso file thon nangkok pen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang nangbor-ipipo lapen nanglopo laso tangka abang. Lapen itum atumi, itum amei an alak lak armu itum kachetong ke lake kopai kemelo, lamso alam ta kali, cheyang jese ekdom lapu dolong pu arum anta ekdom monit te monit lo, lapu-an nim kachinghon. Arnam songsar recho, pirthe kekimkang, pini pirthe alir alon kepikang ke, non pini an ke itum nim chechinilo. Sot recho adahai kipu ason, sot recho adahai bitikang pen kejoklo ma pusi neli mathadamlo. Ilitum mo chechinipo pulo, non chechini chotla, chingridela, chetotela, la chingripo, mo iphrang chetopo. Lalo, lapen isi kipudam kangtung ba lahelo. Atumi asap so asap pene gari haihui pene abarim Karbi Recho Harsing Ronghang sitame gari motor pen huni kepho akeng along kepho dolo. La sitame kopine ase karkli chokchedet lapu kali, kopine beng kidit bidamdedet lapu kali. Hala abus abang, alanglitum abus abang kaprek, te lapu kachethapdun abus lale kaprek. Mane kadun are, amatsi otun dong amatsi, arlu tong thekthek. Arlu tong thekthek dong abus tu amatsi, kaprek ya. achaka along rokloklo pusi nelitum birta longdunlo. Si labang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame cherap chetudunpo pusi ningthelo. Nelitum KKCA pen sitame asapso save sitame nelitum kachirung do, laso pon non chirunglo, nelitum ta padidunpo, cherapdunpo. Lapen laso non neli pherangke amei kedo pen Karbi arat atum kaprek matha nangne, lake kopine political pensi laso keklem pon pu ta kali. Karbi akhei atum adam asar hemtun avelang. Christian arong ta ave, Lokhimon arong ta ave, Joy Guru arong ta ave, ISKCON arong ta ave. Pendel itum kimlo putangte 5 lakh, 6 lakh, 7 lakh, 8 lakh an anta poisa, 10-20 lakh na. Tangte la-an hala keduk det atum ke la-an apendel ke kim un-e. Tirpal anta kehing ajine teni lason sungpi an anta do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso CEM sir Doctor Tuliram Ronghang ke unvekji, jongsi mathalo putangte council along labang dengpon det nangpo. Je Karbi aron bari bar along labang thapon thot nangpo je arong tinta, Christian arong ta pupe, Lokhimon arong ta pupe, ISKCON arong ta pupe, adam asar hemtun abang do nangpo. Lapen Karbi aron barim atum an la rong along akurusar atum an aphan abang ke Sixth Schedule putangte lo apotsi Sixth Schedule itum District Council kelonglo, lake aron barim pensi kelong pulo tangte kurusar aphan abang ke adam asar hemtun la rat aphan pinangpo lapen kurusar aphan abang ke kurusar ahong pharla. Pen non neliphan sitame CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akanghon pen, Team Karbi Anglong akanghon pen, Karbi akhei angbong pen ahokpet aron barim ahemtun kelongdun ke neli kechengsi lo kurusar hemtun. Mane long to thai pine rong sar pharla long. Tame non neli along bang pharo isi capacity kachethan kachimuma adim kelong ke neli ta kechengsi lo. Ako non MLA sir Bidya Sing Engleng di, alangli pen sitame 10 lakh atangka kekimji aphan alangli pen nang penelo, nangpu-etlo, lata KKCA amei pu MC hemtun parjaponpo. Lake. Ako MP Amarsing Tisso aphan sitame choningrilo je kurusar guest house nangpi nangpipo, alang tame nangpipo. Pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan atum nelitum ning arongpiklo, si lapu itum amei pu aphan choro nangji, alangli oi pothe alo KKCA constitution lapen hala aron alo atang KKCA achievement activities amukha tame pi pajirdun longlo, poho ta pidun longlo, lapen haladak memorandum nelitum submit dun dolo. East aphan nelitum 2 crores 50 lakhs, lapen hapu aphan ta 2 crores 50 lakh. More than nelitum 6 crores ose a budget nelitum selam dunsi pidunlo, lake ajat aphan ta kali. Welson Tisso ahem chekim aphan ta kali, Teron Pongsi ahem chekim aphan ta kali, komane KKCA pen kopine dokan, bus, gari motor kenam aphan ta kali. Lake klemji ke nelitum kurusar atum training kedoji aphan, se amen 1990 ase amen ketok kitap sapai aphan, office along tin along nelitum computer kenampi pen office kepahon, lahai se amen kepatokji aphan. Itum bang bang akhei ke Bible do-etlo Christian atum ta. Arni kevang Arnam aning alam, gyan alam, dak chethan longlo, ning kirla longlo, ning thir longlo. Laso athaksi ISKCON atum punon, Hindu atum punon, kaprek kaprek atum sitame laso abang chethan chimung pon longlo, aning bang do-etlo. Si Karbi atum ta se amen tok kertang pu abang ave. Lapen se amen chethan kertang pu ta Arnam pen pupe. Lun kertang pu ta ave. Lapusi KKCA pen mathalo, all Karbi Anglong East West nohok kedo a-Karbi aphan sitame nelitum se amen abang non nelitum collection 700 kado pudi. Nelitum kepaklang ke yong cho.